اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر لنا ذنوبنا يا Jhâ' tèngghina. Ghâruwa mon entar alako sampèyan, dâpa' ka sampèyan. Dâpa' ta' dâpa'? Bhender ta' bhender? Ta' langkong nyo'on sapora. Pabhâjângan è romana ro semma' ta' osa entar dâssa. Ta' langkong, ghi, ta' langkong. Acara anu kabbhi rèng-orèng, ma' pas teppa' karèya malolo pidato rèng. Ma' bânnè imtihanan. Adâ' remma. Ya binèna la ghighir dâ' remma. Oh, lakè'an malolo sè sambit, binè'an ta' èsambit. Ya pegghel ya kana'. Ya Allah, pegghel. Ngara. Pegghel ya kana'. Berarti tako' teppa' ka lakè ta' iyâ, yu. Saporana, Bu. Duh, ya Allah, èbhilâ bân ka' bân binèna, Ka', ya kana'. Alhamdulillah. Mari yu èsambit ghi' bi' ko', Bân. Mon binè'an kanto mon atanè alako napa? Alandhu'. Mara rajâ no-ano kana. Apa? Malandhu'. Malandhu', malandhu'. Landhu' apa malandhu'? Dhâddhi sampèyan mon ka sabâ, manjhâ' sanèka. Bâdâ sè ngarè'? Waduh. Ella mon nyaka' jâ binè kennengnganna, yo. Apa ma' èsaka'a? Sampèyan jhâ' nyaka', èsaka'. Sampèyan nèka ka'assa kadhâng dâpa' ka ghunong, kan? Ya padâ lakè binè, mosolla, wah, mosollana ma' semma', otabâ bhâbhâjângnga ma' semma'. Entar kèya. Pangoca', "Ghulâ alako ka alas, kè masa' nyambiyâ roko'." Ya arapa? Arapa? Oh, ta' nemmo aèng. Allah. Allah. Ma' pas-pas kello ka' pidato dinna' rè kana'. Duh, mon can nyaman dhisana cè' mapana, kadhu. Napa, Ma? Cora emmas. Cora bungkal. Cora. Aduh, saran bân cora matè. È roma bâdâ cora matè. Allah, yo. Ko' ma' pas tatemmo bân bâ'ân, Bu. Allah. Aèng sacèrèt rowa, aro tobu mon èghâbây wudu. Sacèrèt-sacèrèt rowa. Mon pas ngala' wudu nganga' ghâruwa kodhu sajeddhing, ta' kodhu sajeddhing. Embiyan mon ta' anu bâdâ abu sè atayamom. Mara arapa? Arapa? Hah? Iyalah. Tao ko' la jâ' iyâ mon la dâ' iyâ. La dhâddhi buronan la sè la jâ' iyâ. Ya Allah, kana' mon soro abhâjâng. Adâ' aèng dhâddhi cellot. Bâdâ iyalah kabbhi. La haula wala quwwata illa billah. Mon mangkat, mangkat kol bârâmpa, Bu? Kol 6. Molè kol bârâmpa? Maghrib. Ya padâ sakalè carèta iyâ, iyâ. Dhuhur, asar, maghrib. Isya la lesso, ya. Iyâ. Adâ' orèng matè dhâddhi pocong, na', iyâ. Apaan? Syarat, oh, ya Allah. Dhâddhi pola nyarè syarat odi', can, ta' osa abhâjâng. Iyâ la, iyâ, apa can bâ'ân la. Ajâriyâ nyaman madhâb bâ'ân jâriyâ la. Ka'dinto, ya Allah. Sènga' abdhina bânnè kèng ta' madâpa', marè sènga'. Kèng panèka makhlukka akantha panèka. Apa, la makhlukka kadhâ' rèya. Èbâlâi la ta' bisa. Nyarè sarat odi', maghi abhâjângnga. Jhâ' rambâ' nyarè sarat odi'. Awudu dimma? Jhâ' la cellor. Mara. Mara, mara. Mara, mara. Allah. Iyâ la, bâcaan. Mon kèng jhât aniyat, mon kèng jhât aniyat, nyambi roko', nyambi sarong, coma kèla ta' nyambi sarong, ta' nyapa. Nyambi aèng, cèrètan, buru sè bâk rajâ. Nah, jârèya, sala polè. Iyâ la, iyâ la. Alhamdulillah, iyâ, yo. Iyâ, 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 iyâ. Sakalangkong. Berarti nèka ampon ghi' ta' tabukka' atèna kaangghuy abhâjâng. Kalangkong, alhamdulillah. Tatemmo ternyata kok, iyâ. Iyâ, mon lambâ', mon lambâ', ghulâ parèng ghun mon apidato nga' nèka. Buru tatemmo mangkèn. Sè asli ta' abhâjâng ghi' mempertahankan diri. Alhamdulillah. Berarti bhâjâng rè hokomma ka bâ'na dâ' remma, yu? Sonnat apa haram? Oh, tao jhâ' wajib. Matè kalako. Sobung aèng. La ilaha illallah. Aduh, ya Allah. Padahal dinna' mosolla pesantren, kojhu alèng-lèng dinna'. Bâh, ra'yat kadhâ' rèya, yu. Rowa bâcaan la. Ma' kabhuru sè molè kok. Èdu'aaghi bhâi. Mandhâr ghi' bâdâ ta' buka. Apa maghi terros mon, Pak? Pas ta' abhâjâng kadhâ' rèya, jhâ' mon nyarè lako mana pon. Abân ta' bân bâto rè kok. Mangkana bâto karowa ternyata dhâddhi prodipna naraka. Kan duwâ' prodipna naraka. Bâto bân manossa. Waquduhan nasu wal hijarah. Dhâddhi apoy naraka nè prodipna mon ta' bâto, manossa. Arapa ma' bâto bân manossa? Karna manossa mon ta' nèng bâlâi persis bâto. Dhâddhi, nga' nèka. Dhâddhi, kalimatta, "'Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Sè ajâgâ panèka malaèkat sè kerras, tegghes, la tadâ' alasanna ghânèka. Ghulâ alako ka alas, malaèkat pacentar jâ la pola. Adhu, adhu, aèng malaèkat nongngep, nongngep. Adhu, adhu. Adhu, mangkana, anèka, èstona nèka Allah kèya sè mapaddhâng nèka. Artinya begini, ka ghulâ mangkèn paddhâng ternyata di tengah-tengah masyarakat yang seperti ini. Yang kedua, sampèyan juga paddhâng juga bahwa memang keadaan di masyarakat seperti ka'dinto. Kong-langkong dâ' para kèyaè bân ustad sè bâdâ è ka'dinto. Inilah masyarakat ajunan. Alhamdulillah. Ka'dinto pola sè ka'dinto, Kèyaè. Jangan sekadar usul, usul. Ka'dinto bahasa molaè ghellâ' sè kalowar ka'dinto bahasa awam. Mon dâ' aèng, Kèyaè, mon dâ' napa. Kan padahal nèng dâlem fikih alternatif kan, ada kan? Mon tadâ' aèng, ngangghuy nèka. Mon la tadâ' nèka, dhâggi' hurmatil waqti. Bân laènna kan. Pola ka bingkèng ka'dinto, è ka'dinto, dhâri kan. Bân dhâri jhâu dhâri dinna' bân, Bu. È dimma bân? Rèng Sempolan, rèng. Usa ngabâlâ ka Kè Sempolan. Adâ' kèyaè dinna' Sempolan. Nèka pola ka bingkèng, khawatir di sini juga banyak. Dhâddhi kodhu bâdâ koloman sè bânnè ghun cokop tahlilan, bânnè cokop nano, tapè YCN tentang bagaimana praktek ibadah dinna makè wa-towa. Sanèka, Pak, carana, Pak. Sanèka carana, Bu. Sanèka carana, sanèka. Kenapa? Karena rata-rata mereka kadang-kadang ketika saya dengar alasan ini, itu bukan semata-mata ingin melanggar, karena memang tidak tahu ilmunya, begitu. Paham, ngghi? Dan ini kan tugas kita sebagai tokoh agama, karena mereka betul-betul awam, ta' tao. Kènè' molaè ghâllu, mon cellot, kè. Mon dâ' aèng, kè. Anapa jhâ' nyambi aèng sè cèrèt? Mon jhâu, kè. Wah, pokon, adâ' ta' bisa, jhâ' debat rè ta' bisa. Ta' bisa. Ètanya'aghi, "Anapa jhâ' abhâjâng, no?" Boh, kasab orèng, nyarè kasab, kè. Nyarè odi' nèka. Nah, nèka, nèka, bahasa-bahasa seperti ini asli memang bahasa mereka tidak tahu. Nah, gitu ya. Oleh karena ka'dinto, maka parlo è ka'dinto mabâdâ. Nèka èstona anu jhughân, acora' kèng Allah aberri'na anu ka dân kaulâ. Dhâddhi dân kaulâ mènta adâ ka para ustad sè bâdâ è ka'dinto, rangkul binè'an nèka terutama lakè'an jhughân mon kasokan, praktek ibadah. Tèngghâl dâri èlmo sè palèng mabâ, jhâ' abhânta, jhâ' abhânta sowarghâ. Bhânta sowarghâ dâ' remma mon kadhâriyâ. Jhâ' ka naraka cora' ta' patè tako' rè, jhâ'. Acora' è kalambâna makè naraka, jhâ'. Dhâddhi, jhâ' abhânta sowarghâ, jhâ' abhânta naraka, ampon. Abhânta bahwa kita punya kewajiban. Begini caranya. Kalau nggak ini, begini caranya. Kalau nggak ini, nggak ini caranya. Terus begitu. Dâgghi'ân nggak, terus, terus, akhirnya baru ditingkatkan kepada ilmu-ilmu berikutnya. Jadi, mereka itu tidak tahu karena memang mereka itu awam, lambâ' kita malarat sè pamondhughâ. Karena kadang-kadang kita haid lè pakabin bân embu'. Bân eppa' lè pakabin. Nèka buktèna nèka, nèka, ngodâ gini-gini, la temmo la ngemban ana'. Bâdâ sè pas ta' ngemban ana' èbâghi ka embu'en. Embu'en sè ngemban. Dhâddhi rata-rata sè ngemban kadhâng-kadhâng bânnè embu'en, embanna sè kadhâng. Ngerti ghi kan? Lah ini masalah di masyarakat. Èngghi maso' akal ka kaulâ. Nèka pelajaran èstona ka dân kaulâ. Artinya ini yang harus disampaikan. Kalangkong, yo. Mon tadâ' bâ'en, ta' tao kok jhâ' anu. Kalangkong, kalangkong. Alhamdulillah, bâdâ nèka sè bângal. Nèka orèng ta' jaim, nyaman. Orèng ta' jaga image, lho. Mon jhâ' la ta' abhâjâng, kabâlâ jhâ' ta' wudu. Mon jhâ' la ta' wudu, kabâlâ jhâ' ta' wudu. Mon jhâ' kan kabâlâ-bâlâ, kan bâdâ orèng kadhâng mon èbâlâi nga' nèka, "Wah, apa kè Musleh jâ?" Kan ta' lebur. Ghuru nyaman kan sombong. Mon nèka kan ngala' bâdân. Tepuk tangan untuk dia.